Di hamo kadongan jumpa mo saya di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorakso tajalo hatani debata renungan sadarion jumulo mahita martanyang. Asini roha madiham doho dame nasia debata mata doho nasia nanakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sia buku renungan wasiat doho judul Diparmahani Kristus di bagasan holongna. Nama rujahamai sian hatani debata di sada Petrus 2 ayat 10 sia 125. Doho pangodol hononna sia sada Petrus 2 ayat 25 songonom madidok disi. Ay songo biru-biru na lilu dohamu na jolo. Alay nunga didok pako kamu nuaing parmahani na manganahon totimuna. Sejarah dunia madok tu macekodang dohalak na mangulahon na kahamubaon na balga. Asarak mangulu di bagasan hadengganon. Tadok may sarana sa halak na boy jukpang na, manang penemu obat-obatan, alat-alat transportasi, alat-alat komunikasi dohot lanak kana asing. Nasida ima akan nagirgir, mangalihod diri na law patupahon akan namarguna, tu pardalanan ni parnguluan ni jolma tu na duminggan. Tuhan Yesus Kristus Roma buan hamubaw ni tu portibion, marhite-hite holong na. Tuhan Yesus dang mabalos akan na jahat, marhite akan na jahat. Alay baliksa di balos ibana do na jahati marhite holong nai. Di nalao pabotohon aha na denggan doho na sitong. Alay ikom manaon na porsuk. Di ulahon ibana do siyan na saruhana. O managabi si tiruon na ikot tay huton. Jesus Kristus nagabe parmahan na mga ramoti to dini saluhut hala na porsea di ibana. Di ramoti bana do to dini jolmay. Siya nakapangarimason. Siya late do tosom na manigay jolmay. Akasisiyan na gabidang be di haliluon marhite na mabalos na jahat tuwa ka na jahat. Alay gabiboy mabalos na jahati marhite-hite hadingganon na paulihon jala paubahon parnguluan. Songo jolma naong pinalua jala naong mati ala ni dosa. Akasihuton Kristus say barusaha do mangulo di bagasan hasitongan. Hinorhon ni bugang na ido gabi malum to dinijol masya roha na mangulahon paddoboon siya teal hahisapon dosong sahala parmahan na marmudu-mudu akka biru-biru na tungulu na maduma akasihuton Kristus tarjudo asarade mangihuton ibana. Amen. Songo ni mahata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan alamarhite na dohot dohita mangurupi ulaon marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Moliate Debata Mamangaramoti Horas